een keer het brugsvlieg bij de handen daar hij alles bezag. Maar het wie het net op. Nou, Elsen hier vregen, we zeggen het net. Van de wal in de veer, want ze werken bij Jen. Ze wieren het dus. Ze wieren het dus. Ze wieren het dus. Je weet nog wel een keer het brugsvlieg bij de hand op daar hij alles bezat. Maar het wie het net op, het zie het beetje en ik die wie met Katrin en Lutsen. Maar het zie ik beweging weer in. Ze wieren het dus. Hey, ze wieren het dus. Ze wieren het dus.